Okay, welcome back ulit guys. Narito na yung part 2 ng When the Children Cry. 'Di ba natapos tayo sa intro. Ganito naman yung kanyang verse. Little child, crying, crying. How can I explain feeling inside? Okay, balang chords lang nun guys, simpleng plucking lang naman yung ginagawa natin. G, yung pag-pluck ng sa G, 6, 4, 3, 2, tapos 1, 2, 3. Tapos D slash F sharp. Then E minor. Yung E minor na ganito guys ha. Yung pag-pluck dito, 6, 5, 4, 3, 2, tapos 1, 2, 3. Basta kalabitin mo yan, lahat ng string, pababa, tapos sa dulo, 1, 2, 3. Ulitin natin. Tapos B minor. Sa B minor naman, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Then C. How can G I explain? Then ganito. Yun, parang dadaanan mo yung bass ng F sharp. Papuntang E minor yun. The fear you feeling. Tapos D. Magdi-Jesus for ka. Yun, dalawang beses na ulitin yung mga chord set na yun. Tapos next guys, yung refrain niya. Ganito lang yung chords. Just look what we have done. All we destroyed, you must build again. Okay, unang chord nun C. B minor. Tapos gagawin nyo to. Yung G, daanan nyo ulit yung bass ng F sharp patungong E minor. Ganito. Okay, tapos B minor ulit. Then C. G. D. Okay, ulitin natin guys. Tugtugin natin yung verse at refrain niya. Yan, di natin kakantayin guys. Tugtugin lang natin. Tapos refrain ganito.
chorus naman, napakadali lang, ganito. When the G. Okay, bali ganito pala yung E minor na ginagamit natin, di ba? Pero kung ayaw nyo nun guys, kahit normal E minor lang, pwede naman. When the children cry. B minor, C, G. Basta dadaanan nyo yung F sharp bass guys ha. Children sing, and the new world begin. Okay, then gagawin nyo yung part 3 ng intro kanina, di ba? Ganun yung parang interlude niya. Dun sa part ng D. Tapos, second verse. Little child, you must show the way to a better day for all the young. 'Cause you are born all the world to see. Okay, inulit lang naman yung unang mga chords sa verse 1 guys. Tapos refrain ulit, ganun pa rin yung mga chords niya. Then chorus ulit. When the children cry, let them know we try. When the children sing, then the new world begin. Instrumental, chords lang ng verse. Kahit istramin nyo guys, mas maganda. Tirayan nyo ng strum sa instrumental nya. Tapos pagsamahin nyo yung dalawang lyrics ng refrain, yung lyrics ng refrain 1 at refrain 2. Just look what all of me is joy. You must live again. Okay, then yung lyric refrain 2. Tapos chorus, when the children cry, let them know we try. When the children, diba nadagdagan yung ano, yung last chorus niya guys, nadagdagan ng lyrics. When the children fight. Tapos C ulit, let them know we're right. When the children pray, let them know. Tapos children sing, when the new world begin. Basta inulit nyo lang guys yung chorus niya ng 2 times dun sa last chorus. Inulit nyo lang yung chord set na yan. Okay, ganun lang guys.
Salamat sa panonood. Bye-bye.